Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Malaysiar hókumotor torfóttu añárar Bormar decítta uggúa morotfua ítattu fistol loiyóre dóijjil de endilla, ítare kuçót tuille, ítar babote Malaysiar hár uggúa midiyar mazé fulicor torfóttu ki hoiyé de, inor babote hóbora hóbori leikké de dehá zar. Zetará zainto sodde asé ítara fúniba. Bidiyóre gura fúniyo, háli ekká gorí fúniba de, mone ze ze mone hoó yían nogoríyo, buijjó né? Tahár, hóbor ziyán onoráre buzái didde asé, yían aziya Disembor macór 30 tarikór din, aziya mongolbaror din yían pablis óiye. Toi eçé hóbor ziyán buzái didde asé, yían Malaysiar ziyán Seberang Perai hoiyére asé de asé, yíanottú pablis óiye. Eçé hóbor mazé lekédde, óde Bormar decítta uggúa morotfua, ítare Malaysiar ziyán niki mahkama session asé de asé, Batuasor mazé tuille aziya. Toi kiyólla tuille de, hosúri ki yían hottó hoilé, ítattu endilla uggúa fistol luwat faiyé, ze fistol luwar ítattu laisens yáto permit nái. Ar ítare fistol adde ítare dóijje de goto guzori giyé de Disembor macór 21 tarikór din, en hoiyére zanaiyé. Toi eçé añára zibá Bormar decítta morotfua dekódde asé, ítar nam óilde Ong Sui bóle, na, boc óilde 39 bosór. Buijjó né? Íte ziyán niki hosúri goijjé de asé, yíanoré kuçor hákimor muúntu endilla juru bahasa estemal gorí baade, yáni Borma zubanor mazé mani morotfua íte buzé de zuban íba endilla hotá buzái de endilla translator hoiyé hoi faribá, juru bahasa hotá hoilé hoi faribá, ar hotá mazé hotá buzái de yá hoilé hoi faribá. Íbaré estemal goríyoré fori fúnaiyé, mani morotfua íte buzé de endilla goríyoré buzí, mani fori fúnai baade ki fúnai de hoddé hoilé, mani morotfua ítar uore ilzam asé de, hosúri asé de, endilla ítattu endilla uggúa fistol luwat faiyé, fistol óilde ziín niki revolver asé de asé, 0.38 ziín asé ri, buijjó né? Toi endilla permit sára, laisens sára. Toi ar íte morotfua zibá asé de asé, íte ziyán niki hosúri goijjé de asé, yían baade, ó fistol baade, íinoré kinné de min, ziín niki gaza maza asé, gaza biyari goré de, endilla thiañ loiyóre goijjé, yían íte gaza biyari yó goré bó. Háir ítare dóijje de ar hon zagar mazé mamala yían óiye de hoddé hoilé, endilla ekkán jukuri bacá hoilé yó hoi faribá, yáto container hoilé yó hoi faribá, zibá niki Lorong Perusahan Baru hoiyére ziyán niki Perayor mazé eriya, buijjó né, Seberang Perai mazé, endilla goto Disembor macór 21 tarikór din raitor 12 baze 10 minitor mazé ítare dóijje, ar ítar gaza maza aza faza ziín niki asé de asé, íin loiyóre dóijje. Ar íin bekkún mani ítar muúntu, kuçor hákimor muúntu foriyóre fúnaiyé, fúnai baade morotfua íte Ong Sui hoddé íte kobul no há, mani inkar goijjé hosúri yíanoré. Buijjó né? Taháir, íte ziyán hosúri goijjé de asé, yían de already sabut ó faiyé de asé wá. Buijjó né? Fistol mistol loiyóre. Toi endilla agor zodi waki íte hosúri ziyán goijjé de asé, ilzam ziyán lagaiyé de asé ítar uore, yían zodi sabut ódde hoddé hoilé Malaysia decór kanun motafe 14 bosór hañsé hañsé ziyólor hókum, yar baade ziín niki ziyólor mazé betor bari mari de asé wá, endilla íinor sóba hañsé hañsé ait fare, en hoiyére eçé hóboror mazé zanaiyé. Yar baade aró hóboror mazé zanaiyé de, endilla zibá niki morotfua asé yá, ítare zamin dóriyóre, ukil dóriyóre, bair goríbolla bóliyóre ejazot diya no za. Tar muúntu aiyédde February macór 6 tarikór din ítar kes ziyán asé de asé, yíanoré dubara fúnai óibo. Ar sáñte sáñte dhoilla borilla zeto kisimor document wagera asé de asé, iínoré yó endilla fúañti gosái diya foribó en hoiyé. Yar baade aró morotfua íte adde ítar aró oinno fúañijja kessú morotfuain, endilla ítar aró tinnán hañsé hañsé hosúri lagaiyé de asé, fistolor mamala loiyóre ekkán, dui lombor mazé gazar mamala, tin lombor mazé óilde immigrationor golti zibá asé, yáni document nái diyé ítattu, buijjó né? Endilla diyan tinnán mamala íin loi baade endilla ziyán niki mahkama magistrate Bukit Mertajam asé de asé, yíanottu mazé endilla mani ki no hó muúntu aiyédde Februaryr 23 tarikór din dubara endilla juru bahasa uddá estemal goríyoré fúnai óibo en hoiyére zanaiyé wá. Taháir acá gorí onora buzí faijjó, bodde inte eçé añáttu sual goríba, ibá hon kom hon zar dhoilla borilla bout tulla. Toi onora zendilla dekódde asé, añí endilla dekídde, ar ítar nam Ong Sui en hoiyé wá, buijjó né? Mog Borma nam eriya Ong Sui hoóde Mog nam naki Borma nam, zetará Mog honna beci foijjó de asé ítara zaniba. Te añáttu hono Mog dum Borma torma dum hoijjó moijjó nái. Toi ar Mog nam ziín niki asé de asé, inde añára Bormar decór mazé añára Rohingya koum yó de asé, onora hoi faro Rohingya koumor bútore bála bála mochúr maincór nam uddá Mog nam loiyóre zindigi goréde guzaredde onora dekór. Ar yiáno no deki añár hotá ttu no tuile de ítare añárar koum en hoidde no saiyó, buijjó né? Bormar decítta koum en hoddé hoilé endilla Mok óit fare, Borma óit fare, oinno oinno koum óit fare, yáto Boma Muslim, baade Kappiya, Molabái, endilla ze hono Rohingya, Kappiya, bout dilla ze hono bout dilla koum ókkol asé, ta asé, buijjó niya? Endilla ze hono koum óit fare, lekin ere Borma deci tán hoiyé dé, na óile dé onsu iyan hoiyé, buijjó niya? Tahóle acá gorí buzí faijjó. Incállah, oinno oinno hóbor horilé házar uwa zaibo. Te hás gorí foriyad decór mazé zodi aiccé tán hoddé hoilé, dece añárar kanunore mani solon beci zoruri, ba ze koum ók goi, ze zat ók goi. Buijjó né? Especially Malaysia dec ziyán asé, yar mazé gazar kes, hátiyaror kes, ekzonore ekzone zane marar kes, in beci bodda. Ekbar zodi ziyolot goille den hoilé, ziyolor mazé mot, yáto bura koum buijjó ere nela bura hoduwa, endilla mikká óibo. Etolla kanunore beci maniyore solon, kanunore hátot no lon. Assalamu alaikum.